Ecche 4 tarik May mas, 2025 Ingreji. 2568 Buddho bojor ei je Arunachalot, Itanagarot, Subansiri adamot. Ei tomar only Buddho Vihar iben olode ekmatro Buddho Vihar. Ei hiyongot tole sroddhaban, sroddhaboti dayok dayikagune ayojon gocche Dhormo Sobha punyo holabot. Sorboprothom mui Bhogoban Tothagoto Samma Sambuddhore mui bondona gorong. Se poredi sroddheyo bhante aro jidukko bhikkhu songho agon, tarar proti mor sroddha mada lungi bondona. Ar ecche jidukkun sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika, eto boro goromor weather-ot tobuyo bhante ecche suninei, songho ecchon suninei, sroddha chitte dhormo hoda sunibatte je tumi eccho, tomar proti mor ogath moitri ar ashirbad. Jara jara hono hame horoje hiyongot ei no paron, gorot ham horoj nai, tarayo bekkun gore bare tumi aro tara bekkun gore bare suge mongole thei pattan, dhormogan loi suge santiye thei pattan, ayu unnoti nitiban siloban onei suge santiye thei pattan. Ei kamona loi mui ecche hakkon dhormo desona argani gorongor. Mo golabo banga banga. Te Arunachalot enei sroddhaban, sroddhaboti dayok dayikagune je amare eto lobiyo meye doye guribe. Ekkore elo, iye Changlang oi nijokke elo. Ekkore ekdine seran no ole yo tinen pakka dhormo program ekkan gura pore de, se yo aro dhormo hoda suno pore. Dayokkunottun ekkan sroddha. Ei senne gotte gotte gola banga banga oye mui loi dene yo sedokke. Te elung berana serana de, goda aja ecche oye gola buyo bangni. Ekka ekka sebayo docche. Jao, sombhoboto Arunachalot mor gedi hudummo, gedi bei, sojati sebatte je mui berangolli. Sei mor dhammatri dokke guri ekko dhammator dokke ekko sigon dhammator ai mor gedi hudummo, gedi jabbe sai para. Ei trip-or moddhe bego last dhammathokkan sombhoboto iben. Karon Subansiri idu ses onar poredi helle ami jebong Guwahati, Guwahati to Aizawl, one oi Mizoram ai idu jebonge ama adamot. Jehetu iben lamba iye bego last dhammathokkan, jao golabo banga banga aja je okto okto gola mari bange golabo clear no oye oleyo. Je jiddur parong ekka hoi ekka hoda hoi dibatte seretta guri. Ar tumiyo sroddha suniba. Bana sunona no, ini monot gade ragene rage palon guribagoi. Ekkan ekkan hoda jeni ibot huo obo. Ini motte noi, tomaro mongolotte, tomaro adamot sugotte, santitte, gore gore hojpana meye doyette, bade habore suge mongole hebarette, nege moge puo sabaloi gore giredi, dhormogan palon gurinei guri santi guri thei paribette. Iyo halodo sugotte, poro halodo sugotte, ar porom suk nirban labotte, ei hodani mui tomare hoi di, senotte sroddha chitte tumi suninei, ini palon gurinei, tumi gojilonei loi monor ibengot bani ini palinei sugi obagoi, mui iben kamona gorong. Ecche som, ecche dhormo desona diba boitte morbe. Bhogoban Samma Sambuddho sorgo norogo hoda hoye, nirbano hoda hoye. Se hodayo thebo, kormo, kormo pholor hoda. Ar bana bile sorgot jeda, sorgot jeda, nirbanot jeda, nirbanot jeda. Are nirban do je mone hole jai de jinis noi. Parami puripunno gora pore. Se agedi do je ei moddho bhubonot tha puribo, baja puribo. Te bajile nege muge suge thana puribo. Gore rittiye suge santiye thana puribo. Babe pude do suge santiye thana puribo. Buro buri borjon ma bap sroddha gurinei thana puribo. Bade habore hana puribo, Buddho dhormo songhore tobona gora no puribo, sebona gora no puribo. Senotte iyo halot tumi suge theda. Aro porom suk nirbanano odo. Ei diba boitte guri mui dhormo desona dim guri mui bappo. Ekko manob, ekko jat tigi thebatte ole tinen jinis tattun hamakkai dorkar oi. Ekko jat gome guri suge santiye gome guri tigi thebatte ole tinen jinis, dhormo, sikke, somaj, ei jinissani amattun prottek ekko jadottun lagede. Dhormo, sikke, ar somaj. Senotte dhormogano amattun lagibo, se loge loge sikkegano lagibo songsarot puri jebatte, songsar hadi jebatte. Manye 5G saladon, 2G loi adile amar hi paribo? 2G loi adine adi, ami jodi 2G loi adide oi, 5G jadonde sigunore lak pebong goi ni, no pebong goi. Senotte sikke lagibo de. Manyo loge loge tokkore tokkor dibatte, ei jinghani hadibatte, gyan buddhi obatte, ei gyan buddhini sikke dikkini panar poredi bana bana selfish onei mo petto borile obo, mo poribarbo solile obo, ei dhoronor selfish guri no thinei somajor unnotitte, somajor mongolotte, dhormo, sikke, somaj, ekko manucchorottun lagede. Senotte ekkore point to point gurinei bej explanation no dim aro mui. Ekko tumi so, jinghanir bibhage, kormopholor bibhage sombhoboto dejottun bej guri porong ode ode ami itturot lungi. Songsar ettoman ojar nei ar, ek jagattun ek jaga aro de jem, aro bajim goi, sen nei ki ar. China hotte mor ejjugan bari do, India hotte moi iyen bari do, America hotte moi iyen bari do, Russia hotte moi iyen bari do. Songsarot hare honna jagayo de ar hare honna jaga di do ar, de je je. Jot ecche sot oye tha poribo de. Sedok de je, de je, lori, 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 lori. Idu bile agi. Ui, omuk songsarot ekkan bile jaga agede. Sot bile ekkan adam rejjo banebong goi ami aro raja banebong goi. Eni somoy jeye goi ar. Jot agon sot oi tha poribo de, sikke, dikke, dhormo, somaj, bekkan lagibo de senotte. Sen oi thebatte ole bekkun egottore thago. Ujjol batte se bemon. Bekkune egottore theda. Jora ban ole ye manye he hure hotto ni. Bage moj maron bekkune hobor pon. Bage moj mari mari han. Hintu mojjun jodi ek pal guri thele bage mari no paron ne. Turan de. Pallo mojore Discovery Channel-o seyo tumi. Jedokkon porjonto ek pal guri theba, mojjunore bage mari no paron. Joraban oye, jedera jedera oye, bak bak oye, ega jara oye, hebak oi sokkene. Ei senotte amattun egottore tha puribode, hojpa bin meye doye guri tha puribode. Hana hotteri, holona hi holo, dogona hi holo, ei se sigon teri bad de puribo amattun. Egottore hojpa bi guri tha puribode, no ole no obode. Bage hebak oini, mujo pal bage hai hai para guri gurinei. Ei jinissan amattun sige puribo. Subansiri adamot 400 something families idu agon, poribar idu agon. Ekkan guri hiyong oman. Gom oye patturu turu. Ekkan hiyongot ago mane ekko sari tole agode, haron adamani oje ade haje. Hoyek poribar ekka ini 8 nombor, 1 nombor ekka peleyo, hakkon adige ekka hosto oile icche dele uboi oido. Ai judi no patto. Nijo poribar gotte, nijo gomotte, nijo lab obatte hoto huju manye adi ja. Bhogoban Buddhore sebatte, dhormogan sebatte, sunibatte ayo hosto guri jei no patto, sroddha thele monanot dhorom ro sroddha loi theba, Ekkan hiyong goi theba, ekko ek tara one theba, te sora one no theba. Bak bak one no theba. Hiyong jokke bak bak obo, ei bak obo se pithibir bek geni geni bhateun ana boi mone hole tenga thele, poije thele, tomattun somortho thele, dhormo desona sunogi, dhormo ham gorogi, dan dhormo pujo bhabona goro. Mattor songsaror je hono manuj edo sat, bhante edo sat, je ama ei hiyongano ekkan oi thebo de. Jokke nahi aro ekkan hiyong, tara omuk gojagune se hiyongan, ami somuk gojagune omuk hiyongan tulibonge. Tara ageredi bammo se bana bana se hiyongan, ami tolo bammo ole, ami aro hecche majo sidol na. Jokke ekka dat lamba lamba odor ibe, ei weakness arambo oye se dat lamba ole. Gai tara paron de na, ami hecche majo sidol na. Ami ekkan tulibonge hiyong, joda doribe manuj, bak bak gora doribe. Ami ibe tulibonge. Ekkan hiyong palade hoj bojar, dino ugure tinen seran hiyong dokke obagoi, tenga poije pressure-o bej poribo tomar, jorabano oba, sittun bej hi oba, meye doye pare hoide, edokke gurinei. Bidire bidire ekka ekka hutteri peda bidire bidire omuk hiyongo manuj, somuk hiyongo manuj gurinei. Senotte pirithibir je hono mohapurush, mohapurush bhante, gyani bhante ejodok, dhormo desona suno, pujo goro, seba goro, siyong dogi, dan goro, dhormo goro, jedok paro. Mattor je ekkano hiyong ami, ekko bagor putro, Bhogoban Buddho ole sacche obola hissu nei ar. Ekko bhante ecche lamba guri ekkan hoda holo, ba, e bhante yo bej siloban, ibere pujile yo bej nirban obode. Senotte tare ek tola coin dinei ekkan hiyong bani dile goi. Bhante ya bhante ba, online-ot bidi dhormo desona hoide. Practically dekkunge ekkere poranan jure gelo goi. Ah, bhantere ekkan hiyong tuli dibonge, idu dojora guri ek pot, ek iye jodi poisa hoi diyo, jagulo obo ba. Pirithibit mui ba hono ekko baro dangor manuj, mui do sigon, sipo, ham guriye bhante mui o luge ekko. Ei suk santi pele duronot mane dan dokkine je goron dayoge, se tengagunore niyom guri lagine lagi punyo ham, mongolo ham, dhormo ham goronge mui, iben olode mui sipor bhante. Mui se hotte hono punyo. Hono ekko dangor mohapurush gyani bhante, gyanittun o bile gyani, silobanottun o bile siloban. Ole yo, je ei hiyonganot thebede dojora guri benga guri ekkan jagat noi, ekkan gorot noi. Sale egottore thei pariba, senotte se jinissan tomare mui hoi jangor. Jattore hoj peba, jattore gome ragebatte, je hono ekkan ham guribatte oiyo, ei haman hi bana motte labo, mor labotte ai, ei haman gurinei ama somajot, ama jattot, ama adamanot hono ekkan bojong obo nahi? Ei jinissan sa poribo, jattore hoj pele. Bana mor labor edokke muiyo bale domboi, edokke onno guri onek manye wrong decision lon. Bidhormittun mane specially, ja hok tumi no bujiba, ama Mizoram-o hoda sini do honleyo lab nei, tomatte. Se dhoronor guri huddu huddu edokke guri, hudukko jat hodokkani dhormo paide ama sidu. Jara hoye 10 tenga bija jatte jagagan, 200 tenga, 300 tenga dilon dibe, 10 tenga jagano. Te hudukko manye tam, "Oma, 10 tenga bija jaide jagagan pholona 200 tenga de, 10 lakh bija jaide sinot 1.5 crore, 2 crore de di." O, tengaun labo duri no duri bejje jagagan. Bojjoni onyo dhormo, onyo jado manuj jibone amare nitto hejor, nitto Buddho dhormottun onyo dhormo guribatte nibel sesta goron. Are tenga do elak 10 tenga jagan, 200 tenga bejile tui. Se poredi ar adamme porailler osanti, dhormor osanti, babe bude osanti, ghor giritti osanti. Se 2 crore tenga suge no paribe tui, to bap ma geni buddhi, to jodun adamme porailler jodi dugot thade oi. Mizoram-o hoda tumi bujibe no bujibe, hoito gomeyo no bujiba tumi edokke, ei dhoronor. Senotte je hono ekkan ham jokke guribe, iben hi bekkunor labotte, bekkunor mongol obo. 10, 20, 50 bojor pore ye ama jattotte hono hoti no guribo hoide ei hamane. Ikko dega jatte gom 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 lager. Slow poison obo oi nahi jeredi, ai thik guri bije dore hoide. Sedokke obo nahi, iben ekkan mari do habi. Idittun je bajai sari. Edokke hono obo nahi ama, sedokke guri tumi se jinissan degiba. Senotte Jattore hoj peba, jattore gome rageba, gome pebatte sinte bhabona guriba. Te jatto jodi no lagile, somajjo jodi no lagile, thakbe na ek poribar sale, hui 50 kilometer durotto. Manuj mane social being de ami egottore thabar de, sugot amattun manuj lage, dugot manuj lage, gom bojonge, abode bibode, bekkani manuj lage de. Ar nole thakbe na, 1000 guri jaro bidire 50 kilometer durot sale, manuj jodi dagedi ekko no lagile, poribar adam jodi no lagile, je lagede. Jate jattore, dhormoganore, somajjore hoj pana ei jinissen amiyo feel guri dong, ama posabaguniyo feel guri thak ei jinissen sa puribo de amattun. Jate jattor proti ekkan hoj pana meye sob somoi amattun lagibo. Ei jatto dhormogan egottore soler hijeni ami ejo song hoj pang hijeni. Te je somot jodi mor hitte ja pore, jatto enette degi, tumi Changma, ama gedi hudummo, ama rokto sombondo manuj, senotte eja porette, ar nijiguno idu hitte no dangor mui Itanagarot. Oi Mismiguno idu aro hoto idu, Galong talong hi agode, sidu iye no dangor mui. Aye somot jodi eja pore idu, jatto, ta hoj pana meye toye lagede mui age nite. Aro dhormogan hoj pana. Ei je jinis age hine ami eke opore thigi thigi. Ecche manuj ami kormo bibhage bhag oi oi thele hiye Sadiga, hiye Arunachal, hiye Mizoram, hiye Tripura. Ejo song amar moddhe je strong ekkan bonding hoj pana meye toye agede hitte hor mane dhormogan hitte. Dhormogan jokke bodola jebo, tumi sebe de culture-ani bodola jai de, achar beboharani bodola jai. Ei hoda battani bodola jai, culture-ani bodola jai. Jeredi mui ek dhormo palangor, ek babotte pujo par, dhormo hormo riti niti amar. Tui ek dokke palor, sido no jure loto idu ele. Dokke oine. Ekmatro Sadigange ar ei Arunachale ar Mizoram ar Tripurai aro Mizoram ar Arunachale. Ejo song je ekkan hoj pana amare egottor guri ragai de se honnao. Dhormogan iye ragai de, dhormogan ragai de. Senotte ei dhormogan, natthi me saranang anyang, buddho me saranang varang. Etena saccavajjena hotu me joy mongolam. Mottun Bhogoban Buddho soron bara onyo soron hissu nei diya. Ekmatro Buddho olode mor soron. Buddhang jibita pariyantang saranang gacchami. Morok ar jabot baji thang. Sara jinghanigan Buddho soronot jangotte mui. Buddho olode ekmatro mor soron, onyo soron nei. Natthi me saranang anyang, dhammo me saranang varang. O Buddhor sikkeyani, Buddhor riti niti, riti ribaj, iben olode mor ekmatro soron. Onyo mitte dristi, onyo poro dhormo, onyo poro somajor soron mottun nei di. Ekmatro Bhogoban Buddhoi sigei diye dhormogan olode mor jibone morone soron. Dhammang jibita pariyantang saranang gacchami. O jabot sara jinghanigan ekkan ekkan nije ekko ekko roktor hudu, ekko ekko heye erar mangso jodi mor noi, heyar iye jodi heye era jodi mor thai oi, ei sedokkon song mui dhormo soronot jangor. Natthi me saranang anyang, sangho me saranang varang. Mottun onyo hono soron nei, ekmatro songho soron olode mor soron. Jibone morone, suge duge, abode bibode, bekkani di mor songho olode mor soron. Sanghang jibita pariyantang saranang gacchami, jabot jinghaniyan batta mui ei songho soronot jangor. Edokke ekkan sroddha lagibode. Tar mane Buddho soron, dhormo soron, songho soron olode mor ekmatro soron, ini loi bajana ar morana, sara jinghani ek ek nije jedokkon song thebo, ek ek rokto hudu heye era saj jedokkon thebo. Buddho, dhormo, songho soron olode mor ekmatro soron, se bara onyo hono soron nei ar mottun. Mui jabot jinghani baji thang Buddho dhormo songho soronot jangor. Edokke ekkan attachment, edokke ekkan bhokti, edokke ekkan sroddha amattun lagibo de. Dhormo age eniyo hojpana. Nole hudu mui jong bhante sire muriye brahmachari, tumi jodi onyo dhormo oda dari lamba, dari lamba jodi Musolman oda, hudu te dungi mui toma idu. Na tumi ole more hudu dhormo hoda suni dao. Dogon ole bo pele hadi den, dogon ole lamba dari dokke madade madade gurinei lora totte Bangladeshot do no mili. Jate dhormogan, Buddho dhormore songhore sob somoi jaga diben. Amattun hi gora poribo? Diyen jinis gome sine poribo. Jei jat, jei mile ba morot, jei jadot mile ba motte, emon ekkan hu obbej, hu hacche. Ei nijo ohongkarano bej, e muiyo bej janong, e muiyo bej habilli, e muiyo geni di, ei dhoronor ekkan ohongkar thebo. Igun udi no parong, banga no parong. Sedokke. Osare sara matino, sare sa osara gacchino. Te saran nadhigaccanti miccha sankappa gosara. Hona hotte Buddho hotte Dhammapada pada. Jen osar, jen banney, jen pap, jen gom noi amar poribarotte, amar dhormotte, amar beyotte, babe mar suk santitte, adamme parayotte, dejotte ba jadotte, je jinissan gom noi, pap, banney, daritte ham, olokki sara ham. Senore jodi gom, gom, gom gurinei jodi lole, ar je jinissani gunor, jeni gom, jenot sar age, jen mongolo ham, senore jodi bojong, bojong, bojong feel gurinei, uju hodagan hole benga sunibak, uju hodagan hole benga sunibak, bengagan hole te tigut tigut oi de na gom lagede, siri uje jebak goi sini loi dhoribak. Ei dhoronor hono ekko jat mile ba morot te saran nadhigaccanti miccha sankappa gosarao, ei dhoronor manuj saran, goman, vitaminan, nirbanan, mongolan hono din lak no pebakkoi. Miccha sankappa gosara, mitte sankalpo, mitte sinte chetona loi, mitte hamboi, bojong pabo hamboi, jinghanibo tara jebogoi. Ida tappati, pessa tappati, papakari ubayatta tappati, papang me katang tappati. Se manucchun hi obak, iyo haleyo duk pebakkoi, morono hale duk pebak, monot ekkan birbiri, ei dhoronor poran tol bolle, ei dhoronor sok potte unconscious onei oi nijor mori jebakkoi, poro haleyo durgoti bhog goribe. Iyo hale do bale do dang noi. Banney hamani guri guri guri. Gomanore bojong nitto sunibo goi, bojongan ole gom, se noi banney de lagibo, huye bidi ari bede dok. Se manuj hindi bala obo? E sigun iyo halodo hoito. Tarano gom nei, somajotteyo gom nei, ei dhoronor manuj, poribarotteyo gom nei, hiyongotteyo gom nei, dhormotteyo gom nei. Mori jebar hadaille gune durgoti bojong dukko pebe mori jandoi. Moranar poreyo durgoti eigunore bachei thai. De ai, de ai, de ai, purana no jinibo soro, tole poron jodi. Senatte munisorottun hi hobore Buddho hotte aro? Saransa sarato ñatva osaransa osarato. Te sarang adhigaccanti samma sankappa gosara. Je dhoronor jat mile ba morot, emon ekko jat mile ba morot, sang sang niye poranor Brahma ende gom tara monani poriskar porisuddho. Bhanteye soromone borjone siloban bhikkhuye ekkan adej dile, o senore mani sroddha guri palan. Hono by mistake, hono ekkan bojong step loye goi ekko mile ba morode. Bhante hotte, "Ei, kakaji," bhante dagi hole, "Kakagiri" hobakke ni, baba un. "Kakagiri, se kam no gori, gom noi. Ami hobokke upasok. Se haman gom noi. Tui je dokke dokke ham gorotte dekkong ba mui sunnong somaje hor. E haman gorile gom noi, e dokke gorile gom noi. Suk santi no obo dhormotte, poribarotte, to jinghanitte." Sedokke manuj hono by mistake jana onjana jodi hono ekkan pap bojong step loi theleyo, jokke guru thahure hmm guribe, mana guribe, "O, siyado no guriba, siyado," hobakke je. Srado hobak bhante dagi ma babuni ei dhoronor iye. Ami hobakke, "O bhante, no guri mar sale mui ecche guri." Hono ekko buro manye, manyo murubbi siloban, dojjo sojjo sil, dharmik manye jodi hotte oi, "O put, o bhagini, mo bhei sibu, puranye purani. Ei haman no guri gom noi, edokke edokke gom noi si. O, aju no guri mal sale, dada, bebe, edokke edokke ekkere. Senotte saransa sarato nyattva osaransa osarato jen panye ijebe borjone gurujone dege dibek ba hite bibek buddhi loi jani paribo iben panye. O, iben panye guri te janede. Ar jen gom, jen poribaror, somajor, dhormor mongolotte, iyohal porohal sugotte, nege mogor sugotte, babe pudor nege mogor sugotte, bojabar sugotte. O, iben do mongol gurinei guri se mongolan mongol gurinei jane, omongolan bojongan bojong gurinei jane, omongolan daritte jinissan pabo haman pelei de ar mongolan kollano haman accept gore, se dhoronor dhoronor sole. Se dhoronor gom mile ba morot ba jekkuno pojja Tesarang odhigaccanti samma sankappa gosarao. Ei dhoronor manuj te bile sarano sidu, mongolano sidu, sottogano sidu, ba nirbanano sidu. Odhigaccanti, progress onde, lungon doide. Samma sankappa gosara, right view or right understanding loi tara jinghaniyan solle, solle ba hottono lab goronde. Nege mogiye suge santi maramari no guribe guni. Mot hei longi poisa song, gut poisa song, lola loli no guribe guni. Denedi sandal bangedi pinine don, nole sandal uri jai song, delen moddhe huye huye no bogibak inguni. Pabo hamani, bojong hamani no guribak. Hiri ar uttappa, laj ar dor, ei diyen jinis tarattun thebo. Pabo ham gotte, bangi ham gotte, dejor jador dhormor omongol, poribarotte omongol pabo ham gotte lajebak iyuni. Bhante Soromonye dagi sunile hi hi guri mon dege boi mui. Manyo unyo guro guriye borjone more hi obak sei ei bojong haman gurinei. Hi. Borjone more siloban bekti mujunge mu ojol gurinei darenei mu hoda hoda hoi no parim boi. Se jinissen bai bekkara, o, iben no paribo, ar te jebakkoi ar tara pappanottun. Ei hiri aro uttappa, laj aro dor, diyen jinis munijjoro monot jokkene thebo, ei se manuj obalitte ogunor sedan tara ham guri no paribe, gom ham guribe, hi hoibe gokkoi. Ar ekka sutro nange, ekko sutro age Tripitokot, badi gurinei Buddho hotte. Ami do ye onek munijjore hoto kisu boiddo ali jadu tona ar ekka mane protection otte tabit pinon, ang agebak, ang gilibak, bijo oktot nun pore loi, tabit ekko pinne guri age hoto kisu garokki o. Changma somajot do age si hoto kisu ei dhoronor garokke bile garokke, garokke, attorokki, tabit ekko, koboj ekko, ang agebak, ei sei guribak. Bhogoban Samma Sambuddho hotte ajol garokke bile munijjoror, mile ba morodor, manobor. Ajol garokke bile lajjanar dora. Je munijjore pabo ham gotte banney sedan dora ogunor ham gotte, sil bongo gotte lajebak. Je hamani loi somajor hoti, poribaror hoti, nijo jinganir hoti, nega mogor hoti, ma babor relation-or moddhe hoti, adamme porailler moddhe poran bolar hoti. Ei dhoronor bojong ham gotte lajebak aro dorebak, ei diyen jinis je munijjoro mono bidire age, pirithibit begottun bej dangor tabit gorile ta ador agede. Te surokke oi jeboi. Laj no thele bekkani pare guri. No, no. Dor no thele bekkani guri pare. Pare na no pare? Landa honda bere pare na no pare, laj no thele? Pare. Pudo bo, bo, bo mujunge guj boi jai song mokke ai Ingreji hoi pare na no pare? Pare, laj no thele. Borjon sujon bap ma bhikkhu soromon agon, mogo ugure mok, mogo ugure mok, mogo ugure mok guriba. Indi sugor tel loi, indi hugor tel loi, indi ei sei, sanna hundo ei sei. Aro se bor bor muk guri hoda honde, laj no thele pare de hi. Laj no thele bek habo mani guri pare. Dor no thele yo pare. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho hoyede je munijjoror mile ba morodor, hi bhikkhu ok ar soromonor ok ba dayok dayika ok, laj ar dor jinissan moral shame and moral fear hoide, hiri ar uttappa. Bojong ham gotte no lajana ar pabo ham gotte no dorana. Ei jinissan je ei hajoran je munijjoror monot thebo, te songsarot bekkani guri langda naji paribo de, langda naji paribo de manuj najon de, laj no thele. Senotte Hiri ar uttappan jokke thebo, gomanoi mongolanoi ami guribonge lajjan ar doran jokke thebo amattun. Te hi obo? Dej jat pale dobatte hodokkani jinis age, egottore tha puribo. Meeting somiti ole eja puribo, iben ekkan daitto. Adamor moddhe, somajor moddhe hudukko thani e dhoronor hojora kereng gola manuj. Meeting-ot dagileyo no ebak, somajot dagileyo no ebak, temangot dagileyo no ebak, je hono ekkan resolution, je hono ekkan podokkep, hono ekkan iye dhoronor jokke meeting-ot hono ekkan ham guribe, paj guribe, hui sa dogane dogane bodnam guribe, polona dagi enne guribe. Othocho bala mondo ekka suggestion degi, iyong gomotte, somajor mongolotte, poribaror mongolotte, ekka bile meeting ekka suni thagogi, hodagan gome guri bujo para. Karon ta anottun ta anot, ta anottun ta anottun ta anot ole hodagan gome no bujibe tui. Meeting somiti egottor ona dorkar. Somajor moddhe hoyekko thani ei dhoronor gereng gola hajor manuj. Meeting somiti dagile, gom mongolo hamot dagile, no ebak. Eda no hole. Oi, dor hoi jete bodnam guribak, sida no honat doi, sa dogane dogane, bazare bazare, jidu bej manuj jakkon, sidu beji honde. Mu ojol ojol guri, polona edokke gocche de, domuna bojong de, ede, e haman tara iye gocchon de, meeting-ot dagine no ejede. Jokke se haman discuss gorodon. Edokke manuj somajor moddhe hajor. Sette meeting somiti, gom hamot, bojong hamot, bala mondotte je ekkan adamme baile meeting gora jai. Ene meeting-ot bile mile porede, egottore tha porede, bala mondo. Te meeting-ot hono ekkan gomotte, mongolotte je hamani gora jai, se hamani bana uyo belle sadal benne belle bo egalo nei, ei aju gora pobul orette dago hoda practice guritte. Modi sadal bile hame hojjai egalo nei. Ba hi belle gumot poribar agede sadal et mari dak sari. Benne ole gumottun no udiyo horola agji e dhoronor manuj oguno hedam gara. Ene manuj hono somajor hamot nei, edokke jani ene no obadon. Somajot o mile pore, meeting-ot o mile pore, hamot o ja pore, dan dokkine gora pore, contribution o ja pore, tar gora pore jodi paride. Somaj ekko hi hom ekkan dhormo ekkan gori thebatte ole, asen bana meeting-ot holo, poro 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 guri lok hame hoide, mane modi sadal olo, benne pore ole egalo di senne ole no oi, seni perform gora puribo. Responsibility jinissen sine puribo, daitto jinissen sine pore ekko manucchor somaj gome bajibatte ole. Te otte ei je sotto oporiyani dhormotte egottore thana, hoda battai meeting gorana, se resolution ani perform gorana, te nari jatire, mile jatire hojpana de, ama Changmai onek somoyot idu do hobor no pem, Mizoramot especially, edokke guri hodo somoy dega jai. Je tumi Mizoramot hu, babayo dhormo Mizoram, mama dhormo Mizoram, mo dhormoyo Mizoram, edokke gurinei Mizoram-o experience ekka bej agede. Ar sidu experience mor ekka bej age. Hintu tobuyo Changmagun je bor bekkun noi, une je biji biji idu je dosa, je ek punga sidolo manuj igun, idu yo tebak idu dokke manuj. Nari jati, matri jatire, ei mot hebak, hara hobak, hamiye tengaun indi undi kukkur bakkur guri felebakkoi, mokko ekka per perele pajje guri mari bekko onele hi, mili harbari, pele pele modotte. Hara hone hudukko tenga nege muge ham guri garai, duk guri garai, goda bojor bo hosto goccho. Gocche tenga, sudo tenga, alu tenga, niyo suguri tenga hidu peyon. Sudur ar budur guri garai nekkoi mokke ai hudu guri garai pele goi. Mokko puranan do je hane na. Sojjo no nei, mono duk pudi nei, dukko nido dudi nei, dogo badi guri nei. Di ekjona holon ekkore hintu gara bo dilo dogon ole. Urum urum maramari guri guri edokke morot agon de, edokke nei. Nege moge songsar bana morot karbari ole oi nai, mili ole habari oi no pare na, gom hoda ole. Tatte nege moge hoda dora docche guri tana matri jatire respect gorana, ottechar no gorana, edokke oinei. Ar hi Changma thande bile sunne no suno tumi. Ebak o ibile mokke ai ede guri na. Salo ugure udi age ibile longi mara bajei donde amma idu hoda ekkan solede, ibile sunne no suno. Daba ekko dhore de poloni ma hole ui salo ugure udi age seni udi guri. Daba ekko dhore ebade horot horot tanibo. Te longi ma gora baji kulo longi no marileo mehai mokkoi. Longi marile, longi marile bidire gora gele. Jane no jao. Jar hole ebile hok. To babe dekke de gor longi marile jai di, siye pidibo aro. No jar hole, jane no jao. No jar hole bili. Ai hi mora orotte. Ai hi ekko hissu no jai, hi longi manuj tui no jai de, sei do bidire. Enne utte iye Changma, mok maronde dokke gurinei, iye goronde hodo somoi dega jai. Senne no uriba. Hintu tao aro mileguno senne si. Hudukkoyo mile agonde senne. Nekko ekkere madi gili, ekke daitto palai ham gore, horoj gore, tenga poije hamei anegoi. Ekkere jare pai hissu no hoi, jol no gore. Hudukko mileyo agon je sedokke bekkun noi. Madi jati. Nekko side pele, lokki pele, ekke ta daitto palai harare bek pere serette jemba hodai noi. Eto puna gajot tudibo de si ijjot, bijjot, tijjot bek hei dibe, tarongottun tarong gorana, mot dore sedokke goron. Seni hoileyo gom noi, siyen ekkan odhormo aro pap hi, tomaro pap age, moro pap age, ei dhoronor gurinei. Seni agon je seni mile hoi ekku, nekko lokki rede hissu no gore de, ei tarongottun tarong goda no goda mani guribo de, dokke mane hulwala guribo de, ei dokke seni goronde, seni no gore gom noi. Nego mogo dokkani niti ta. Thik sedokke ama sidu agonde dhormo gunore, dhormo guru gunore bile protection de pare. Dane dhorme sebai osuge bisuge protection security bekkani diye pare. Aro je gorba gorbigun geni guni bade baredi haredi hoba, sigunore phang guri guri okto okto dhormo hoda suno pore hi, gom bojong hoda suno pore, advice lo pore. Ar hiyong mondireni bile puron jadi sotto jini tha. 68-ot baneye hiyong, babi so tumi. Iben toma ajiye dijeyon, toma babe dijeyon, ikkunu toma palla pocchegi. Ei aji piju sompotti, iben babo sompotti, gome gurinei surokkito gurinei, gome bil bicche tel tel guri ragana tomar daitto agede gom puo saba ole. Babai tenga hameye, tenga hameye, tenga hameye, ekko somoy muri gelo goi, dhon sompotti hameye ama. Puo saba boi mot har, hakke indi bondok deloi, hakke mot heye jaji deloi, sanda undo guri gele subor dinei ari logoi, ei sei guri logoi se. Te se pore gom puo bang ne ekka manye hobang nei hona. Ta babe mori mori duk guri guri hosto guri guri ek ek tenga jori jori dhon sompotti juri de jegi. Uyo sedang sara ogunot banney bojo. Goda jaga jomin bek mot heye hara hoye sek guri lo. Hobakke manye gom puo no hobak. Ei todrup. Toma attegune, toma bappune, ama bappune, ama attegune diye sompotti iben ekkan hiyo. 1968-ot establish oye hiyo. Ibenore suge duge gome bojome bala mondo gome guri hini jabongo dane dokkine ham gora puribogi. Iben do jao tumi hintu ekka compensation peyo ei je hintu se barayo aro ham gora puribo. Hiyongot hi ekkan osubide bek jinissani hono puribo no oi do. Ei ekka ekka jiddur pare, jedokke pare, dan dhormotte mon hulo puribo, sroddha bano puribo, sroddha bhokti o puribo, ujjogi o puribo mone hocche ni. Te nahi amar ekkan ekkan, ekkan ekkan aro facilities dol guri pari jadon, he? Ecche ei hiyongan baneyo hinette, ei gorani baneyo hinette je obo, bade dagi se ado dagi thebatte sujug pado. Amiyo ekka di ekkena ghum jebatte sujug pei. Te iben o no telo sadu, sal sileye gorot fan-or tole thede de poran no bajer gorome o. Dang dang ero dodda moda suni parile ne tumi? No parile. Hiyongan age enette, salan age enette, facilities o age enette, yo hono rokom poran jurotte. Dhormo hoda suni paro. Senotte dhormo punyo ham guribette ole yo hiyong mondirot something facilities lagede, nole no oi. Ui do murobot bile jara jara bile je bhante dhormo desona guribo ole ekjono no pebele sidu. Moja mui sat jera magoro bo sere honna jebo. In fact, muiyo jei no parim bhante ole yo. Te ei hiyongan age hudide tumi bala mondo dhormo punyo gom bojong ekkan Buddho sikkeni sigibor sunibor. Te hiyongan aro hi develop guriba, not enough, iben tomatte bekkan enough noi. Tomattun aro din din hodokkani facilities bara puribo. Edokken hiyongot oguron ham thele sei sei sini gora puribo. O, te iben gome guri dokke guribo. Aro ekkan jinis, habo hami manuj ecche ekka, helle ekka gotte gotte buccho poran akke oide. Pabottun pap bare, pabottun pap bare. Okusol kormo, pabo kormo, jittu jeye no gorana. Hudo hudo, hudo hudo guri, ek hudo, ek hudo guri pani potte potte je nahi humotti pori jadon. Thik sedokke guri pap oye, ecche ekka pare gore, pele kapare gore jari gelung sora no manye seni otte otte bojong hamot addict oi jadon manuj. Sette bojong ham no gorana. Bojong hamani gotte gotte ei tenga suk song gurilo, aju song song gara jeye. Ram song gara jeye je ekka bol tulile uthi ei pare. Buk song gara jeye ektal bol tulo puribo, manujo sahajjo lagibo. Pigini song gara gele Buddho ye rokke guri no pare, ei dhoronor manuj no. Sette pabo ham ekdine arambo no. Ecche ekka hille ekka bocche ekka gotte te pap jomai de aro pabottun pap. Gerengottun gereng barede. Sora sil jedokkani hei banon, hei banon, Changma ode bujone no bujo, Bru-un ode bujibe. Sora sil de ye hei banon de, dokke otte te je ekka helle ekka gotte te dutte her udibo. Aro ekka udibo, oi ne gotte te gaj udon de, ne goda sil lo beriye sino, dokke udibo. Ei thik se ne mono ye do, ye do ye, ecche ekka helle ekka bocche ekka pabo hamani de, sodanya hamani gotte otte porana kengoi ye. Hokkene bek bocche oi tigini dukke oi onek manuchchore hobor no pang. Senotte pap kormottun sob somoi sotorko tha poribo. Pap kormo otikto bej ole goi Bhogoban Buddho yo rokke guri no pare de. Bhogoban Samma Sambuddho bili Rahulore ta pobo. Gayok oktot te Buddho obar agedi te ekko po peye. Sei nijer jonmo de pobo Rahulore jettoman gobin guri moitri di pare. Buddhor ekkan quality. Onek quality moddhe sen ekkan Buddho. Debodottore bile sattoman gurinei moitri di pare de. Senotte Samma Sambuddho sibe no. Ami do mo pobore jettoman mui hojpe parong, moitri di parong, omugo pobo somugore ami di no pari. Sadharon manuj je pobo iye ekka bej thai si. Bhogoban Samma Sambuddho, senotte Samma Sambuddho Rahulore ta jonmo de pobore jettoman gobin guri moitri di paribo, Debodottore je settoman guri moitri di paribo. Kintu Debodotto moribar hanaile Buddhore sedo makkede Buddhore sei no pai. Othoso Matta Kundali, Matta Kundali name ekko ekkore holi manjor puo morette. Emon ekko holi manuj ebode, nijor puobore pojjonto daru dormo no habai de tenga, hoi sebak gurinei manuj senne o tande. Ei sidi ei daru dormo sidikke no jani Matta Kundali morette sutre ura guri. Bhogoban Buddho rittir bole jeinei je, agas marge jeinei je, Matta Kundali poran sinette bajar gorette se somoy gocche. Matta Kundali moribar agedi Buddhore dekki, Buddhore attani jur gurinei guri salam guribo se bolano no elo Matta Kundalir moddhe. Bana mone mone Buddhor proti sroddha jageye. Mone mone Buddhore salam gocche, mori jeyegoi, sugoti lab gocche, Matta Kundali name ekko dayok Buddho amolot. Aro Debodotto emon ekko manuj sara jinghaniyan pabo ham gocche, ogunor banney ham gocche, Debodotto hoda bekkune hobor po tumi ekka guri jar hok. Songho bej gocche, Buddhore mari felebatte sil gocche de goi roktopat guri di, Nalagiri hosti idi deloi, hoto hissu sur dage padar Buddhore bodnam nageder ei sei gore mari felebatte. Mane bor bor pabo hamani bekkani gocche Debodotto. Moribar hadaille jokke oise do, Debodotto babette prottek manuchchor bile ei chetona bo ejede. Ohongkaran jotokkon pojjonto thebo, rot thebo, bol thebo, dhon thebo, power thebo manuchchore, rot bolo shokti, ei je tenga poije powerot ar rajnitik powerot eto matal oi jande, matal oi jande, ekkore el mari tattani bekkani goro. Ekko somoy jai sat bilot agai guri hei da boga boyo jen nahi juri juri, juri juri te bai mori bera daili. Munichchor joto pabo ham, powerful khomota deinei deinei tui odhormo ham gurinei jari jana keno tui? Moribar hadaille jokke atten gome ham no der. Sokkune memory gune gome ham no der, moribar hadaille oyon. Dega mile idot udede jibonot hi ham gorilung. Pabi munichchore bile pappani idot tulibak suge debakke. Ah, holonare mije mije mogoddimat pellong, mije mije jel hajjegong. Holonare mije mije bodnam tangedong, doj somajottun ijjot habeyong, laj dong, tenga poije horoj guri dong, duk duk haja baj puri bala pujjo. Holona tengagun pagara guri hidong goi, bojong ham gojjo. Holona mokkore hari loyonge mui bodnam nang dibe, phondi guri gari thabi de, ekko daru ekka habe abar. Edok guri nana babotte guri nana jone habo ham goron. Habi munichchore bile degonde, omuk pappan gojjong, somuk pappan gojjong, enne oporad gojjong. Te mole norogot jem, mole norogot jem, ei chetonagun gai gai jagonde, hone no hole yo. Ei duk pele jang, morinei se dhoronor jonmo pele jang, normal. Ar punyoban manuj bile, kothin sibor dan gocchong, hiyong thaka ham gocchong, bhikkhu sromonore siyong dong mui Mongol Sutro sunnong, omuk bipodot pocche manujore bile uddor gocchong oide. Punyoban gun manye punyo hamani ido dudibo. Ei sini jage jage porananot, oh, mui punyo ham gocchong, manjor bale bitte, bhantere seba susrusa gocchong, bhante osugot porine guri tenga dan gocchong, ei hospitalot nonge gorom pani guri dong goi. Bhantere siyong habiyong goi, ini bek ido dudibo, Buddhore sobona gocchong, iyong gocchong. O ma bap sroddha gocchong, mui sara jinghani mor jettoman elo. Mo juronot jettoman se nam elo, ma babore mui seba gocchong, ei buro buri paleyong, ei jinissani dei dei dega jai. Aro punyo chetona jagede tarattun monan huji oi. Jate punyoban manuj se dhoronor chitto loi jokke mori jeba sorgotti lab gore. Buro buri ekka mane hoito dei. Ekka i gotto te jaguro te ekka seyo goi, bek guri jala ni seyo. Te sen ekkan, te aro hi obo? Debodotto sara jinghani anda bojong ham guri jeyegoi. Mori berede je taro idu dudi, Buddhore mari fele te sil gocche dongoi. Nalagiri hosti iye dongoi. Mile morodor bodnam thangoi dong Buddhore mui. Songho bek gocche, hi hi gocche? Edokke gocche. Te hi obo? Te Debodottor ikko moribar hadelle gai gai dora, gai gai dora. Debodotto dekke de mui hamakkai norogot purim mui, norogot purim mui se confirm te hobor pei. Hintu tobiyo moribar agedi, norogot puribar agedi, Bhogoban Buddho sidu jeinei je ekbar guri je mui ekka khoma magi pattung, mui ekka dorson guri pattung, moribar agedi, todo porananot ekka ole iyo loi. Norogot do mottun hamakkai ja poribo, ei jinissan Debodotto yo hobor pai, sedokkani pap gocche. Kintu tobuyo moribar agedi Buddho dorson gurinei guri jodi ekbar khoma magi pedungoi, tobuyo ekka porananot ilo loi, senotte Debodotto Buddho idu map maga ejette. Buddho idu map maga ette ette taro hoyekko dusto manjoro somajje tani je, dusto manjoro somajje tani bojong manjor Debodottoro hoyekko manuj elan. Hotte moi idu more nejo Buddho sidu gurinei. Te anyon Buddho sidu anodon de ai bar bani ne bani dokke. Jetobon biharat sum belli agedi manujjune bappon de. E baggo sela manuj ekko guri ana na. Goda gammun ekkore ada ada oye, iye oye. E dokke dhoronor gamo baj, hajoro baj guri Buddho idu ene jebe tu, emba samma sambuddho. Ekka gamani ekka ekka atteng doi ekkena sere loi jaiyo, te jebong Buddho idu. Buddho indi hotte Debodotto jokke nahi Buddho idu ejer gurinei hoso noi hobor oye. Buddho hotte Debodotto Buddho dorson no pebo. Goda manuj pojei puri jeyegoi. Buddhore pujjo dele habede Debodotto hi oyede Buddhore sai jette aro gonona gora jette. Huma holorubo bhikkhu songho adai degar moddhe. Buddho hotte Debodotto Buddho dorson no pebo te. O bhaiye Debodotto. Buddho ei olo guri loye nayo jai Debodotto. Matta Kundali morette ta sidu uri jei pare, Buddho Debodotto idu hitte jei no pare. Karon Debodotto emon pap gocche de, emon pap gocche de, tigini duk de oya. Bhogoban Buddhore dristi dinei di sebo ei punyo bolan gocchono. Hoi se goi Debodotto. Mohapurusottun tui mone hole dhormo desonayo suni no padoi. Sroddhai jodi ei dhoronor gyani bhante sromon mohapurushor dorsono jodi pacche oi, Buddho dorson pacche oi, seno ektal punyo de. Ei dhoronor dangor manuj di soge sei banayo bana bana. Hintu Debodotto Buddhore debo moribar hadai je sebo se dristir punyo bolan gocchono se jodi oi ta. No debo Debodotto. Ei Debodotto, te jokke madit tuli tui ekkan mojine bojei, attek dobatte lammon ta sijjo guni. Ei madi diba gune oile somme oide Debodotto, Buddho amolot satto sombonde je sedok guri. Sincha Devi hoite, Debodotto hoite, Suprabuddho hoite, Uppalabanna ekko orohot bhikkhunire rek gocche de ekko morot edokke guri satto sombonde di. Bor bor mohapapi. Jeda amade prithibi phara gune oi agun nile nile norok pojjonto je edokke ekkan Buddho Tripitokot agede. Te hoide Debodotto. Senotte kormo, kormo pholor bipak doreba tumi. Kormo, kormo phol doreba. Punyo gotte mono uccho odo, pap gotte hamakkai doreba tumi. Kormo phol ek gunyo ai. Eh? Gujjole bujodi do Changma hodai guj dilo. Kormo phol ek gunyo ai. Ei Debodotto pojjego. Ei senne pabo ham gotte, gotte, gotte monujjoror mon otirikto jokke gerenge doribo, jangar bodi jebogoi. Sei monujjore ar gaj dole gajo doribo, baj dole bajo doribo. Buddho dokke manye hissu guri no pare ar, tigini dukki goi ei manuccho. Senotte pabo ham no guriba tumi, oporad no guriba. Poncho guru kormo gurile baja gurinei norogot jeba oide. Pitri hotta, hobor pebade pacchen mohapap. Sur gocche goi hujugun, alugun sur guri heye, tengagun sur guri heye, bekkani pap ibi. Prani hotta gocche pap, ei gocche, ei gocche pap, sanda undo gocche pap, nije hoda heye pap. Se papor moddheyo mohapap guru kormo. Pitri hotta, bap jodi mari felele, matri hotta, ma mari felele, orohot hotta, orohot bhikkhu manuj hotta gurinei, Buddho rokto bhat, Buddhore inse gurinei guri jodi ek pudo rokto jodi fele doi akromon guri, aro songho bed bhante gunore hojje baje dibatte, jaguluk dagi dibatte, sroddha home dibatte, dan dokkine home dibatte, tarare tarare jaguluk guri dibatte, edokke husokranto jodi monot adine adi ham goroi. Tarare tarare bak bibak hojje baje dibatte, iben aro hoide songho bed. Ei pacchen guru kormottun ekkano jodi gocchocche oi, baja gurinei norogot puri roi jete Debodotto bocche oi, hijeni hotte, hi hijeni? Buddho rokke guri no mane dokke. Guru kormo no oleyo hodokkani bisakto pap thaide aro. Otirikto manjore noye noye guri jodi era tidi oi song, monot tidi hude song jodi hosto hojola habile, ei pappani jonme jonme bhugiba iniyo hono thage na. Bana bile babare mari no pelang, mamare mari no pelang, guru kormo bagi pappani bekkani hoi no jemmo senne no. Odhormogan monot ragenei rage, ingsegan monot ragenei rage, luppon monot ragenei rage. Emon ekko manjore hojola habor, hosto habor, mije mije haja baj puri bana puror kolonko thage dor. Ta monanot pidi oi jeyegoi, birokti feel oye modo gurinei, bhuktobhugi oye sidi. Ei pidegan hintu, ei pappan hintu je bhugo porebo, edok punyo gotta jan, iniyo dokkani jinis age. Senotte pap kormo gotte doriba o, punyo kormo gotte siri uje uje jebade, sroddhaban dayok dayika. Pap gole siyot ekka ro mana puribo, bo mana puribo, ekka thama puribo, Buddho Bhogoban. Karon pap mane duk dede, punyo golle jehetu suk de, siri uje uje, toda uje uje, ro hari hari jebade punyo hamo. Pabo ham, odhormo, omongolo ham hole, o, ekdom 1 kilometer, 10 kilometer harap guri bani guri jebade sindi yo no jeba. Pabo bole emon bhoyanok phol de. Na antalikkhe na samudda majjhe na pabbatang bibarang pabicca. Na bijjati so jagati padeso yatha tittho munseyo papakamma, Buddho hotte. Na antalikkhe mane oi space-ot. Na samudda majjhe mane oi samudro moddhe bai pani tola. Mone hole dubo jagat seyo jadu. Na pabbatang bibarang pabicca o. Na ei porbodo bidire surongo guri no di. Osama bin Laden-e age para gado bidire yo thakbe mone hole tui. Na bijjati so jagati padeso yatha tittho munseyo papakamma. Pirithibir moddhe hono ekkan jaga nei, hi agajot, hi pani, hi gado bidire. Jidu jene je polle tene te pabo kormo pholottun baji paribe hotte Buddho. Pap jinissan sangadik doriba, punyo jinissan no doriba de, huji oba de, siri uje uje doriba de. Pap jinissan jamuro sappottun bej doriba, podol baganottun bej doriba, o bakso taganottun bej doriba, o Bhogoban Buddho pabo kormo gorile jonme jonme duk oide manussoro. Te pirithibir moddhe bile hono ekkan jaga nei, jidu jene je pap kormottun mui baji gelung goi ebar saccho. Karon kormo, kormo bole gunyo hoide. Tenga age, poije age, political power age, moi dade, ujure benga guri hoi janong, bengare uju guri hoi janong, ei no mo salu manuj, dimag salu manuj, than jong garo. Ekkore pagara nagara paji ham guri tara iyot baji jebakkoi, indi undi benga tera oi jai, nigili jebakkoi de. 10 koti, 20 koti tengar malik agon. Hom bhaggo hi, osiye tosiye magile hi magibo. Ebode ai no sibo, 10 lakh tenga guje dile gai gai latto iye guri jabo bo. Songsarot seng sobe. Songsarot hi? Tenga dinedi, power dinedi, onekkani jinis hoito uju jinis benga goron, manye benga jinis uju goron, no? High Court-or judge Delhi sidu ekko, very recently, 3 mas agedi, High Court-or ekko judge, justice, ta gorot 20 lakh tenga, 20 koti tenga ne, 30 koti tenga peyon noi di, hoi koti peyon noi di. News seyo ne, hono jone dekko ne, High Court-or ekko judge. Hene hene taro pabo bol bajani utte de, hudu ekkan meeting-ot hon hamot jeye, goranot agun bajje de, hi ekkan karone. Jeyon fire brigade Delhi sidu. Agun mara, agun mara, o, agun majjede. Agun marade marade emon ekkan jagat lungondoi, ek lung tenga. 25 koti na 30 koti tenga. Idukko ek gari obak sidukko tenga. Mok mal gonde, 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 mo sek pure barok toi, o ma sidukko tenga gone ure ure 30 koti tenga ba 30 koti tenga. 25 nai 30 something sedokke ai dokke oine. O mane machine doi goni hijeni sedok koti tenga. Te ei jacche hi suguri bagan gocche hidi, sidukko tenga ek loge agonde tattun. Nahi alu het lagede biledi alu. Horo tenga di gocche ye obode, gocche de obode. Biret se investigation soler, hintu se dhoronor political leader ekka edokke guri soler, se bidire bidire iye soler. He? 25 koti, 30 koti tenga se jacche hudu iye gocche. Alu hudu het no gocche bade, hissu no gocche bade. Corruption-o tenga, iye corruption-o tenga. Te Supreme Court-o judge hoito, High Court-o judge hoito ei sei manuchchune hire guri paron, gomanore bojong dibatte. Jari sei oi tui buddhi nai de. Morono halot kormo phol loi jokke jari bogi. Gojji no paribi, mui 100 koti tengar malik. Bekkune 99 koti gora badi jodi 100 koti o nejar oi, more norogot no pade, mui obayot jebar no sang, peredo ugure jomebar no sang. Nei, se dagon dolot tenga poije, Fortuner, AC gari, ene baitto puri de jebo oidi. Pokta bank balance 1 lakh crore tenga, 2 lakh crore tenga, ene baitto puri de jebo oi. Goda songsarot dol dolotte mojje kormo phollore, kormo phollore bodoli no paribe tui, gojji no paribe. Besahara je dhon dolot hamebatte, to ohongkaronore bek fertilizer dibatte, e muiyo mo mo edro jebatte, omora dibatte, noi de senore oi gojjoj, oi de senore noi gojjoj, innocent poranore duk doj tui, tide erat tide hude monot tide hude jong bojong ham gojjoj, manjore sogo ani pele doj, erat tide gori doj, haja baj guri bara gojjoj. O Bhogoban, ei kormo pholone punyo ai, moronor pore sudo goribo, oi toledi ja goribo. Sante kormo phol doriba, o kormo phole punyo ai, dai dai agon. Already 1 ghonta oi jalo yo, 58 minute jodatto oi jeyegoi. Mui mone gorong ittu sunile jodatto. Bhante bile ba, eto dhormo desona jane de, 2 ghonta santo no ta hoide. Ba, holona bhante eto gyan, eto buddhi, eto dol dhormo desona. Dol haju. 2 ghonta dhormo desona suni. Dhormo desona suni suni gora dole ye nege muge hocche bana do. Babe bude lora lori. Mod bodol budu hudu diye nigile nagala Ingreji hodon doi huye huye beradon. Buro buri thengedi gadon doi bor bor galo dadon moadon goda bojjat mourami. Duniyar odhormo ani hulu hala di no jai. Hi lab olo 2 ghonta jong dhormo hoda suna to? Obo? Dhormo hoda ekko bhante puranor moyottun moitri jai ne jai 5 minute hoi dok, 1 minute hoi dok ba 1 ghonta yo hoi dok. Iben suni na suni mono poranot gadene gade jodi ecchettun dhori mui ar dhormo pale pabam no uri. Nege muge suge debatte, babe hude suge debatte, somaj suge debatte mui ham gori, somajore dugot pelebatte, manjore mije mije bodnam tani dibatte, mije mije magala mogoddimat phajebatte, oide dok dok gurinei guri manjore tile habebatte, poran bola omongolotte mui ham no gori, poribaror osantitte, bap mar sogo pani puribatte, somajor nomajor kolonko obatte mui por pabo amani no gori. Edokke songkolpo jodi gori jai di oi, te mone hole 5 minute-o dhormo hoda no, tatte gom, very good. Senotte ecche jettoman dhormo hoda hoi di olo, gola bhanga bhanga sebai docche ekko bhante ye, ittur holeyo jotheshto mui mone gorong. Eini jeni jeni holung monot bani ragibagoi. Ei dhormo desonani palile har lab obo, mor lab obo ne tomar lab obo? Je dhormo desonani Buddhor sikkeyani mui bangi dilung mo puranot juronot jiddur age, ini palile mor lab obo ne tomar lab obo? Tomar lab obo de. Te tomar duk obo ne suk obo de? Suk obo de. Ahe no mado ekka hoide de. Dhormo desonani Buddhor hodani bhante jedokkani juronot age hoi dinedi ini palile tomar duk obo ne suk obo de? Suk obo de. Mongol obo ne omongol obo de? Pap obo ne punyo obo de? Punyo obo de. Iyohal porohal suk obo de. Ini pali pali theba oi tumi, jao. Sej porjonto tomai tomar appeal. Ekko pledge loi ami monore songkolpo ar sotto kiye guri. Ecchettun dhuri ami somajjore huluk guribatte, manjore duk dibatte, hosto guribatte, dhormoganore omongol guribatte bojong ham no guribo. Bap mare thengedi no adibong, obaddho sogobani pore ei dhoronor bojong ham no guribo. Siloban bhikkhu, sramon, borjon, sujjon ami mangen guribo. Ei dhoronor guri ekkan songkolpo guri jana. Mo puni puni ho sale. Te mo puni puni ho tumi. Bhante, ecche ami hiyongot Buddho Dhormo Songho sidu sotto guri ami jedeppulot bajite Buddho Dhormo Songho soronot thebong. Buddho Dhormo Songhor soron dara amar onyo hono soron nei. Bhante, ami honodin eke opore mije mije kolongko tangi dedi, ingse ingsi, maramari, telateli gurinei no thebong. Ecchettun dhuri ami nijor itto hudummo, jat bhei, geti hudummo babinei di ekkena agedi hoda batta heye monot bul oporad bujobuji theleyo ini ami map dedi gorilung. Ecchettun dhuri ami ma bap, buro buri, bhikkhu sromon, Buddho dhormo, songho, siloban bektire man gyan guribong, sroddha, seba, pujo basona guribong. Ma bap, buro buriye duge duge ham gorode, ami sogerenei sei no thebong. Buro ma babor sahara, sahajjo, ekko gom puo, gom ji, gom jami, gom pudobo onei oi buro buri sor sori ma babore seba guribo. Amar heyet, hodat, gyanot, monot jedokkani shokti age, ei shoktigani amar sugotte, puran bola sugotte, dhormoganor mongolotte lagebo. Bhante, ecchettun dhuri ami Buddho idu, Dhormo idu, Songho idu soronot jonei loi, sotto guri banney ogunor ham, jediloi somajor, dhormor omongol oi, sedokke ham no guribong, hojpani gurinei thebong, Buddho dhormo songhor sikkeni palenei iyohal porohal suk onei porom suk nirban lab gotton, ei songkolpo gorilong. Sejendi Bhogoban Buddhore bondona guri, sroddheyo bhikkhu songhore bondona gurinei tumi bekkun suge mongole theda. Ghore bare suge thedagoi, tomar amar hojpana din din aro bari jedo, meye doye bari jedogoi amar. Bekkune alulo dululo suge mongole jinghani hadene hade, sil somadhi progga bolinei bekkunor amar nirban lab odo. Ei kamona gurinei mo hodagan dujei dongor.